Mbuo aengx duqv juangc jienv houc Yesu paan-nangh nyei zipv. Za'gengh benx mbuo horpc zuqc houc nyei hnoi. Naaiv norm hnoi benx hingh jiex nyei hnoi. Se gorngv Ziouv Yesu maiv nangh daaih nor, Yesu daic mingh aeqv, yietc liuz mingh mi'aqv. Hnangv Buddha, Buddha ninh gorngv, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc liuz, ninh mingh taux Nippaan, Janx-Taiv waac heuc mingh taux Nippaan. Nippaan se zitc mi'aqv. Maiv haih aengx da'nqaang daaih torqv saeng benx mienh aqv. Naaic se zitc mi'aqv. Naaic se nduov Buddha nyei hlang jiex nyei oix nyei mauv. Da'faanh mbuo gan ninh nyei leiz taux longx jiex nor, dinh hnoi mbuo daic mingh mv zuqc torqv saeng zitc mi'aqv. Naaic se Buddha njaaux hnangv nor, mv baac mv zeiz hnangv nor lorqc, mv baac gorngv taux hnangv naaic. Mv baac Buddha naaic gorngv ninh mv heuc mbuo zaangc ninh, ninh heuc mbuo gan ninh nyei njaaux nyei leiz. Mv baac ih jaax hnoi maaih mienh dorh ninh daaih nanv jienv fangx daaih baaix haaix, se mv zeiz ninh nyei leiz njaaux nyei jauv, se mv zeiz ziangh jienv nyei Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mv zeiz zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zaangc leiz hnangv. Mbuo naaiv mbuo mv zeiz hnangv nor zaangc leiz hnangv, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic zuangx jaax liuz zuqc biopv jienv buo hnoi. Weic haaix diuc mbuo longc Sunday zoux leiz-baaix? Zinh ndaangc Yiutai Mienh longc วันเสาร์ benx Sabbath day, Saturday benx Sabbath day, benx dingh gong hnoi mbuo zaangc Tin-Hungh. Naaic se yiem loz-ngaengc buv. Yesu daaih taux yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Yesu yaac caux jienv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem Saturday fih hnangv nyei. Haaix zanc Yiutai Mienh gapv zunv zoux leiz-baaix yiem wuov Saturday, yiem leiz-baaix luoqc Saturday wuov hnoi, Yesu yaac caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo zorqv Yesu Thursday wuov muonz, Yesu caux jienv ninh sai-gorx nyanc singx hnaangx liuz mingh Getc^se^maa^ne Huingx daux gaux. Yu^ndaa dorh jienv janx-baeng, dorh jienv domh sai mienh daaih zorqv Yesu. Zorqv liuz Yesu, ndau wuov naaiv muonz, Thursday yietc muonz taux njang, Yesu mv duqv njormh, dorh Yesu mingh zaah yiem Helotv nyei nza'hmien, aengx fungx nzuonx bun Bilaatv aengx zaah nzunc, aengx mborqv Yesu. Bilaatv buatc Yesu mv dorngc haaix nyungc, oix bungx Yesu, mv baac ndau wuov mv kuv ziangh, weic zuqc baeqc fingx caux domh sai mienh haaix dauh yaac gorngv oix dorh Yesu mingh daix. Ninh mv kuv ziangh, ninh gorngv, Hnangv naaic yie bun mbuo mborqv. Yie mv buatc haaix nyungc ninh dorngc, mv baac bun meih mbuo mborqv. Mborqv liuz bungx nqoi aqv. Mangc gaax, zoux hungh nyei mienh paaiv sic, mv buatc dorngc haaix nyungc, mv baac gunv dorh mingh mborqv, weic oix bun mienh camv a'hneiv ninh, zoux ei mienh camv nyei hnyouv, maiv laengz paaiv ei wuov horpc nyei leiz. Ninh mbuo dorh Yesu mingh mborqv liuz, mienh camv corc mv buangv hnyouv, dorh Yesu mingh ding, zorc Yesu mingh ding. Kungx kaatv nyei setv mueiz ninh oix zuqc nqoi nzuih bun ninh mbuo dorh Yesu mingh ding yiem sin-bangc jaax. Deix yietc zungv se daaih benx wuov Tin-Hungh nyei za'eix bun Yesu njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, weic njoux mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, weic njoux mbuo yiem wuov bun zuiz nongc mbuo zoux waaic sic wuov, yiem norm qangx cuotv daaih, njoux mbuo mv bun mbuo zuqc ndortv deic-nyuoqc, dongh wuov mbuo hungx jienv mingh deic-nyuoqc wuov. Ziouv Yesu daaih taux daic sin-bangc jaax weic siex cuotv mbuo nyei zuiz, dorh mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Liuz ninh mbuo dorh Yesu mingh biopv jienv. วันศุกร์ wuov hnoi, lungh maanz Yesu daic, บ่าย 3 โมง Yesu daic mingh. Ninh mbuo dorh Yesu mingh biopv jienv. Da'faam hnoi Sunday wuov ndorm Yesu paan-nangh daaih. Sunday wuov ndorm Yesu paan-nangh daaih, yiem naaic daaih aqv, mbuo Giduc Mienh cingx daaih tiuv daaih longc Sunday ndorm zoux leiz-baaix, weic zuqc bun mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se ziangh jienv nyei. Ninh daic mingh mv baac ninh aengx paan-nangh daaih. Hnangv naaic, mbuo buoqc zaangc ninh, mbuo longc naaiv hingh jiex nyei hnoi, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc. Hnoi-hnoi Yesu nangh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz norm-norm leiz-baaix mbuo gapv zunv daaih juangc jienv houc ninh, ceng ninh, dor-ziec ninh. Hnoi-hnoi mbuo ndorm muonz mbuo nyei biauv ganh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei ganh nyei nza'hmien lengc jeiv gorqv-zeic nyei baaix ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo haiz zuov mv duqv taux gapv zunv nyei hnoi se dongh Sunday, mbuo gapv zunv daaih caux jienv yie nyei gorx-youz, dongh caux yie juangc yangh mv diuh jauv sienx Yesu paan-nangh nyei mienh naaiv juangc jienv houc Tin-Hungh, weic zuqc a'hneiv haic Yesu tengx mbuo benx maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Mv zeiz daic mingh zitc mingh wuov nyungc Ziouv, baeqc daaih ziangh jienv caux mbuo dongh yiem nyei, yaac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic benx a'hneiv nyei hnoi, benx hingh jiex nyei hnoi, benx mbuo juangc jienv houc ninh. Nor yie oix dorh wuov Baulo gorngv taux Yesu paan-nangh, Aengx Yesu paan-nangh nyei qaqv duqv hinc yiem ninh nyei maengc nyei waac daaih caux jienv mbuo hoqc ih hnoi. Yesu paan-nangh nyei qaqv nyei lingc hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh nyei maengc za'gengh benx bun ninh haiz benx ziangh zien gorngv Yesu gengh ziangh jienv nyei. Yie duqv seix norm mueiz, ndorm muonz yie duqv haiz, yie duqv hiuv, liuz yie duqv ziangh, yie duqv ziangh jienv weic Yesu paan-nangh nyei kuv fienx. Ninh gorngv yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang, yiem wuov da'yietv yiemc mingh, Baulo ninh gorngv taux da'yietv nyungc ninh gorngv Yesu zeix njang. Yesu se dongh zeix njang wuov dauh Ziouv. Yesu se dongh paan-nangh wuov dauh Ziouv. Aeqv, Yesu benx ndau wuov ziangh jienv yiem mbuo mbu'ndongx qangx wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yiem da'hmz yiemc, yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou, weic zuqc Tin-Hungh, dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Ndaangc dongh Ziouv Yesu daaih cuotv seix yiem baamh gen, Yesu benx njang nyei gorn-nyuonh. Se gorngv mbuo doqc Yo^han da'yietv zaang da'yietv yiemc, gorngv dongh jiez gorn wuov zanc Yesu ziangh jienv nyei. Yesu caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc Yesu zeix cuotv maanc muotc. Mv baac yiem naaic ninh gorngv taux Doz. Zinh ndaangc Doz ziangh jienv nyei. Doz yaac zoux Tin-Hungh. Aeqv, Doz zeix cuotv maanc muotc. Yesu zeix cuotv maanc muotc. Yesu benx njang nyei gorn-nyuonh. Njang ziux bieqc baamh gen, hmuangx maiv haih hingh njang. Hnangv naaic, Ziouv Yesu dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh, yiem ndaangc naaiv lungh ndiev yiem. Mv zeiz gorngv ninh daaih cuotv seix yiem 2000 hnyangx wuov ninh yiem naaic maaih daaih, mv zeiz. Yesu maaih daaih ndaangc naaiv baamh gen maaih nyei ziangh hoc ninh caux Tin-Hungh yiem. Ninh zeix cuotv maanc muotc. Ninh benx njang nyei gorn-nyuonh. Njang ziux bieqc mbuo baamh gen, hmuangx cingx daaih biaux nqoi. Mienh muoz-doic, njang ziux bieqc yietc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv duqv haaix dauh benx zien zienh, weic zuqc maaih zienh camv gorx. Yietc nyungc fingx baaix yietc nyungc, gorngv benx yietc nyungc zienh tengx duqv ninh mbuo. Mbuo mienh ganh yaac baaix gorx, lorpc zorpc gorx. Haaix dauh gorngv nyungc hnangv hungx deix, mbuo yaac mingh baaix wuov nyungc, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Hmuangx gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei njang ziux taux mbuo, zorqv mbuo nyei hmuangx hngongx nyei hnyouv zunc cuotv mingh, zorqv bun mbuo mv zieqv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav naaic zunc cuotv mingh, bun mbuo mengh baeqc daaih gorngv Ziouv Yesu se benx ndo wuov zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv wuov dauh, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc njang ziux taux mbuo, zorqv mbuo nyei hmuangx nyei hnyouv, hngongx nyei hnyouv zunc cuotv mingh, tengx mbuo m'zing njang daaih, zieqv duqv Tin-Hungh aqv. Mv zuqc mingh baaix henh mbienx aqv. Mv zuqc mingh lorz wuov lorz naaiv zaangc ei mienh camv aqv. Yietc zungv dingc hnyouv mi'aqv gorngv Tin-Hungh se Yesu aqv. Yesu se Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh aqv. Ninh zeix maanc muotc aqv. Ninh tengx yie mengh baeqc daaih, yie zuqc dingc hnyouv sienx dingc Yesu, bungx yie nyei maengc bun Yesu, fungx nzengc yie nyei maengc bun Yesu. Yie sienx gorngv yietc zungv hnangv nor, zeiz haac? Yie sienx gorngv yietc zungv hnangv nor, yietc zungv dingc hnyouv hnangv naaic. Fai maaih haaix dauh caux se seix mangc gaax hnangv, mv zien mv jaav nyei, mv duqv zeiz fai mv zeiz, mv gaengh dingc hnyouv. Maaih nyei fai? Se gorngv maaih hnangv nor nor, yie mbuox mbuo gorngv, ndo wuov mbuo za'gengh korv-fiqv haic. Mv baac ih hnoi mbuo, mbuo dingc hnyouv mingh wuov hingv gorngv Yesu gengh benx zien Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Cuotv liuz ninh zeix lungh zeix ndau, ninh yaac benx ndo wuov paan-nangh wuov dauh. Ninh benx paan-nangh wuov dauh. Mbuo baamh mienh daic se benx mbuo yietc zungv biaux mv ndutv, benx nqa'haav laai nyei yietc zungv ndo wuov dauh dauh oix zuqc buangh. Benx mbuo mienh setv mueiz nyei jauv, mv maaih haaix dauh haih hingh. Mv maaih haaix dauh haih hingh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih mbuo nyanc mv duqv biouv liuz mbuo haih daic. Liuz mbuo mv muangx nyei waac mbuo maaih zuiz, zuiz zoux bun mbuo daic. Mbuo zuqc zipv gong-zinh. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Mbuo baamh mienh muangx Aa^ndam Haawaa nyei waac mbuo zuqc daic. Mbuo mv haih hingh. Mv baac Tin-Hungh caux aengx bun mbuo maaih qangx, aengx haih duqv hingh jiex daic nyei. Yiem haaix? Ninh bun Ziouv Yesu njiec daaih. Ziouv Yesu benx da'nyeic dauh Aa^ndam. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu benx da'nyeic dauh Aa^ndam. Da'yietv dauh Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen, bun mbuo zipv gong-zinh. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Daic i nzunc. Daic da'yietv nzunc daic mbuo nyei buonv-sin. Daic da'nyeic nzunc mbuo zuqc mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo dauh dauh maaih zuiz, mbuo zungv oix zuqc zipv mbuo nyei gong-zinh, se oix zuqc ndortv deic-nyuoqc. Daic da'nyeic nzunc. Mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu. Yesu tengx mbuo mietc nzengc zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh benx da'nyeic dauh Aa^ndam. Ging-Sou gorngv ninh benx da'nyeic dauh Aa^ndam. Da'yietv dauh Aa^ndam dorh daic nyei jauv bieqc baamh gen. Da'nyeic dauh Aa^ndam aqv, daaih taux baamh gen daic liuz aeqv, zuqc biopv jienv 3 hnoi, leiz-baaix hnoi wuov ndorm ninh pa'nangh. Naaiv Ziouv Yesu benx dauh dauh dongh pa'nangh nyei Ziouv, benx dongh wuov tengx mbuo haih hingh jiex daic. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo taux gorngv Yesu benx pa'nangh nyei Ziouv. Aeqv, ninh tengx mbuo dauh dauh hingh jiex daic. Zeiz nyei, mbuo daic da'yietv nzunc nyei, mbuo daic mbuo nyei sin daic wuov. Dauh dauh mienh biaux mv ndutv, mbuo zuqc daic da'yietv nzunc sin daic. Mv baac mbuo daic mingh, mbuo nyei maengc corc yiem jienv nyei. Mbuo daic norm sin naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv benx hnangv nie hnangv. Norm sin benx hnangv nie hnangv, oix zuqc nzuonx benx nie. Mv baac jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc se lingh wuonh, dongh mbuo mingh buangh Tin-Hungh wuov. Tin-Hungh gorngv, Meih mv maaih zuiz aqv. Yie tengx meih nzaaux nzengc zuiz mi'aqv. Meih mv dauh mienh weic meih sienx kaux Yesu, meih nyei zuiz, dongh meih zoux jiex daaih wuov, yie tengx guangc nzengc mi'aqv. Meih mv maaih zuiz aqv. Yie tengx meih sortv nzengc mi'aqv. Liuz meih ndutv nzengc meih nyei zuiz-nipc, dongh meih zoux jiex daaih nyei, mv gunv zoux ndongc haaix waaic, ndongc haaix orqv, ndongc haaix mv benx, mv baac da'faanh meih goiv hnyouv wuov hnoi, nyiemc zuiz wuov hnoi, yie zorqv meih nyei zuiz guangc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo mv gaengh duqv mingh buangh Tin-Hungh, mv gaengh daic mingh, mbuo lingh wuonh mv gaengh duqv mingh buangh Yesu, aeqv, mbuo maaih wuonv hnyouv gorngv, Yie nyei zuiz duqv Tin-Hungh guangc mi'aqv. Yie mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie mv zuqc gamh nziex ndortv deic nyuoqc aqv. Naaiv mbuo ih zanc mbuo zungv maaih wuonv hnyouv nyei. Liuz aeqv, yie daic nyei, mv baac yie nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Yesu daaih nyei hnoi, Yesu aengx bun yie aengx nangh daaih. Sin naaic dongh wuov biopv njiec ndau benx nie naaic, aengx pa'nangh daaih benx siang-sin. Faaux gu'nguaaic lungh mingh buangh Tin-Hungh nyei gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo corc se maaih maengc nyei, mbuo duqv hingh jiex. Naaiv Yesu benx dauh dauh dongh wuov pa'nangh nyei Ziouv, ndau wuov tengx mbuo haih duqv juangc jienv ninh pa'nangh, aengx haih duqv pa'nangh nyei. Liuz cuotv liuz naaic, ninh aengx zoux gong dorh mienh goiv hnyouv. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Baulo ninh ganh yaac doix-dekc taux Yesu pa'nangh nyei jauv. Dongh Yesu nyei sai-gorx mingh mangc wuov zouv liuz, mv buatc Yesu yiem wuov zouv. Buatc ndau wuov fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo gorngv Yesu nangh daaih. Liuz aeqv, nqa'haav Yesu ganh mingh hinc bun sai-gorx mbuo buatc, sung ninh nyei buoz bun sai-gorx mbuo nuqv, gorngv, Naaiv yie ganh aqv. Bungx koi ninh nyei la'nyapv bun sai-gorx mbuo mangc, gorngv, Ni maaih naanc nyei. Hnangv naaic Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Sai-gorx mbuo ei jienv Yesu mbuox ninh mbuo cuotv mingh zunh mbuox mienh camv. Yesu faaux lungh mingh, Yesu mbuox ninh mbuo cuotv mingh zunh mbuox mienh camv. Sai-gorx mbuo ei jienv Yesu mingh zunh mbuox mienh camv. Baulo haiz, Baulo gorngv, Meih mbuo naaic mingh zunh jaav nyei jauv, gorngv taux Yesu nangh. Yesu hnangv haaix nor haih nangh? Zungv daic mi'aqv, biopv jienv aqv. Mbuo daaih zunh deix jauv gorngv Yesu pa'nangh daaih. Baulo qiex jiez haic. Haaix dauh zunh deix jauv, Baulo zorqv ninh mbuo wuonx loh. Haaix dauh zunh deix jauv, Baulo zorqv ninh mbuo daaih dorh la'bieiv zong daic. Baulo zoux hlo nyei norm ziangh hoc, ninh dorh mienh camv dongh zunh gorngv Yesu pa'nangh deix jauv mingh zoux daic. Mv baac ninh mingh jienv, Yesu mienh biaux nzaanx nzengc, mingh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh corc zunh jienv mingh. Zunh jienv mingh oix zorqv Yesu mienh wuonx loh. Mv baac Ziouv Yesu hinc bun ninh buatc, dongh ninh yiem maaih diqc daanx nyei ziangh hoc, maaih njang nyei douz ziux njiec daaih, ninh ndortv maaih diqc daanx. Liuz aeqv, ninh m'zing mbuov mingh, mangc mv buatc haaix nyungc, weic zuqc njang haic, Tin-Hungh nyei njang-laangc njang haic ziux taux ninh. Ninh m'zing maengh mingh. Ninh naaic gaax, Ziouv aac, Ziouv, meih haaix dauh, dongh zoux bun yie ndortv maaih diqc daanx, zoux bun yie m'zing maengh? Yesu mbuox ninh gorngv, Yie dongh Yesu, dongh meih gengh borqc wuov. Baulo zieqv duqv Ziouv Yesu za'gengh pa'nangh daaih, za'gengh zien nyei Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Yesu gengh maaih lingc maaih hatc maaz bun ninh mangc buatc taux gorngv ninh gengh borqc naaic dorngc mi'aqv. Yesu za'gengh paan-nangh nyei, goiv hnyouv nyiemc zuiz. Goiv hnyouv nyiemc zuiz liuz, yiem naaic daaih ninh fongc horc ninh ganh, nyunc bun ninh ganh benx cuotv mingh zunh Yesu paan-nangh nyei jauv wuov dauh. Weic naaiv ninh se gorngv, Yie tengx Yesu zoux meih mbuo nyei bou. Yie benx meih mbuo nyei bou, fu-sux meih mbuo se weic Yesu. Liuz yiem Ging-Sou mbuo duqv buatc taux gorngv Baulo ninh zunh jienv mingh, aeqv, duqv mienh goiv hnyouv camv jienv camv jienv mingh. Ninh ganh yaac mbuoqc horngh haic. Hnangv haaix nor haih noic duqv m'deix mienh dongh muangx ninh goiv hnyouv? Ninh gorngv, Yie mv zeiz zunh cong-mengh nyei jauv. Zinh ndaangc yie doqc sou hlang nyei, yie philosophy la'haaix yie doqc jiex. Doqc sou taux leiz nyei jauv yaac doqc jiex. Leiz-latc nyei jauv yaac doqc jiex. Yie maaih hangx dauh benx senator yiem wuov zoux hlo nyei. Mv baac ih zanc yie goiv hnyouv daaih sienx Yesu naaic, yie zunh nyei doz naaic mienh funx hngongx haic nyei doz. Gorngv taux yietc dauh daaih daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, liuz biopv jienv da'faam hnoi aengx nangh daaih, benx pou-tong nyei jauv, yaac benx wuov mienh funx hngongx nyei jauv. Mv baac ziouc hnyungv maaih hatc maaz dorh mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh mv baac mbuoqc horngh haic. Yie mv longc cong-mengh nyei waac, yie mv longc waac-gaam nduov mienh. Mv baac yie zunh jienv mingh, mv deix doz naaiv dongh yie gorngv naaiv za'gengh bieqc taux mienh nyei hnyouv liuz bun mienh zieqv duqv liuz haih goiv hnyouv daaih sienx Yesu, caux jienv yie gan Ziouv Yesu. Ninh buatc taux gorngv naaic aqv, mv zeiz ninh nyei gong. Naaic benx Tin-Hungh dongh nangh daaih, daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, bun mienh haih goiv hnyouv weic baamh gen fungx hngongx nyei kuv fienx, mv maaih cong-mengh nyei kuv fienx, mv baac haih noic duqv mienh goiv hnyouv nyei. Zien maiv zeiz hngongx, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyungc baav dongh wuov mienh hnamv maiv zaaic. Mienh guai mienh hnamv maiv zaaic. Mienh guai mienh aac duqv ganh guai haic aqv, mv baac Tin-Hungh zoux simple nyei sic, dongh wuov mienh hnamv maiv zaaic wuov duqv nyei. Fih hnangv nyei, ih hnoi Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo dauh dauh sienx nyei mienh nyei hnyouv, bun mbuo hiuv Tin-Hungh. Dongh wuov ga'nyiec nyei mienh mangc mv faaux mueic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hngongx haic, hnangv zoux hnyouv mingh sienx naaic. Mv baac meih mbuo hiuv dingc gorngv naaic zien nyei. Yie duqv mienh ndau wuov hemx jiex yie. Yie zanc yie benx horqc saeng, yie mingh zunh doz yiem wuov ดินแดง, แฟลตดินแดง naaic se benx wuov flat camv nyei. Ninh mbuo zoux daaih benx wuov low income nyei community. Yiem naaic maaih hei hlo nyei. Yie mbuo horqc saeng, doqc Ging-Sou nyei horqc saeng, mingh wuov แจกใบปลิว, koi fangx, koi fangx, mba'nziu nyei fangx wuov. Mienh maaih zuiz hnangv ndau wuov yungh, maaih zuiz hnangv ndau wuov norqc, jangx duqv nyei fai? Maaih mienv baqv jienv ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix fangx wuov. Mv baac Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Yesu haih tengx mbuo guangc zuiz liuz, Yesu haih zipv mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih dauh janx nor hlo nyei, ninh gorngv, Maiv dungx gorngv naaic. Yie mbuo mv deix naaiv guai mienh mv haih mingh sienx naaic ganh hngongx nyei sic. Liuz ninh daaih taux nanv jienv nyei jaang hnangv nor, Meih mingh ih hnoi cuotv nqoi naaiv. Yie dauh mienh hnangv nor haih guaih duqv guaih daux gaux nyiemc dangh zuiz liuz, Tin-Hungh haih guangc nyei zuiz. Meih hiuv nyei, yie daix mienh la'haaix. Meih gorngv duqv ndongc naaic hec naaic haih benx duqv mingh nyei fai? Yie gorngv benx duqv mingh nyei, se gorngv meih gengh goiv hnyouv. Ni, Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic, ei ninh mbuo nyei Buddha nyei leiz. Se gorngv meih daix mienh, daic mingh meih zuqc torqv saeng, torqv saeng daaih bun mienh daix. Se gorngv meih mbaix nziouv daic, deix seix meih zuqc torqv saeng, torqv saeng daaih benx nziouv daaih bun mienh mbaix meih daic. Se gorngv meih buonv njaeh daic, deix seix meih zuqc torqv saeng daaih benx njaeh bun mienh buonv meih. Meih buonv mbopv, deix seix meih torqv saeng benx mbopv, mienh zuqc daaih buonv meih. Ni, hnangv nor yie buonv mbopv camv nqoi, torqv saeng mbu'ziex nzunc hiuv bun mienh buonv yie. Meih aengx gorngv Yesu daic nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, zuqc hnoi goiv hnyouv daaih Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, benx mingh maiv duqv. Meih mv dungx daaih nduov yie mbuo. Ninh se daaih qiex jiez, ninh daaih qiex jiez. Meih naaiv nyungc sic naaic hungh hec cuotv mingh nyei. Hungh hec cuotv mingh hnangv nor, Yesu haih daaih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv, mbuo mv haih bieqc hnyouv naaic. Mbuo mienh mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv hungh hec bieqc hnyouv kuv fienx. Weic zuqc baamh mienh haih ndutv zuiz, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz. Naaic aqv benx mbuo baamh mienh dongh guai mienh naaic funx impossible nyei aqv, benx mingh mv duqv, hec cuotv mingh. Mv baac Tin-Hungh duqv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, lingc yiem ninh, leiz yiem ninh, hatc maaz yiem ninh, guangc zuiz nyei lingc yiem ninh. Ninh benx mbuo ziangh maengc nyei Ziouv. Se gorngv mbuo siangx goiv hnyouv nzuonx wuonh zieqv duqv mbuo dorngc, liuz siangx zieqv duqv gorngv Yesu daic nzaangc jaax naaic weic yie. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn daaih daic nzaangc jaax weic yie nor, yie yietc liuz zuqc dingc jienv zuiz. Hnangv naaic yie tov laengz gorngv, Ziouv aac, yie tov meih dongh wuov siev meih ganh weic benx ba'gi yungh, daic weic fiqv nyei zuiz naaic, yie sienx naaic, yie tov meih guangc nyei zuiz, yie laengz kaux naaic. Tin-Hungh buatc mbuo maaih hnyouv kaux ninh nyei za'eix, buatc mbuo maaih hnyouv sienx ninh nyei za'eix, liuz aengx buatc mbuo maaih hnyouv gengh hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Gorngv gengh zieqv duqv yie dorngc mi'aqv, dorngc Tin-Hungh mi'aqv, yie zoux nyei sic gengh ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv, yiem naaiv mingh yie laengz goiv hnyouv mv zoux aqv. Tin-Hungh buatc mienh haih goiv hnyouv naaic, Tin-Hungh korv-lienh nyei. Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz nyei. Tin-Hungh haih zorqv mbuo nyei zuiz sortv nzengc. Maiv zuqc mingh torqv saeng ziex seix ziex seix nyei, mv zuqc aqv. Ninh maaih lingc maaih hatc maaz tengx mbuo guangc nzengc zuiz mi'aqv. Dongh naaiv aqv, naaiv dauh Ziouv Yesu dongh daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv naaiv benx Singx Lingh, dauh Tin-Hungh naaiv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh koi mbuo nyei hnyouv m'zing, bun mbuo nyei m'normh haih muangx duqv bieqc hnyouv. Liuz mbuo haiz liuz deix kuv fienx naaic, mbuo ziouc gengh sienx gorngv zien nyei. Maaih norm hnoi nor gengh laengz gorngv, O, yie laengz sienx naaic. Mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv ni. Yie haiz Yesu nyei kuv fienx i hnyangx, daauh dangh caux jienv doic laaic gorngv Yesu nyei jauv naaic benx ga'naaiv hngongx nyei jauv nyei, mangc mv faaux mueic. Mbuo naaiv guai nyei, mbuo mv sienx naaic, corc mangc mv faaux mueic jienv. Buatc mbuo mbiouh mbiouh nyei baaux nzung, mbuo haiz nyaiv gau dingc, mbuo zoux nyei jauv naaic gengh haiz sin-biei jiex gorngv, yie mv oix mingh fatv naaic. Yie maa mingh nzuonx daaih saic-yaev ninh, maa mingh naaic cuotv hnyungv. Liuz maaih norm hnoi Singx Lingh zoux gong nyei ziangh hoc, Singx Lingh zoux gong nyei ziangh hoc, Singx Lingh ganh hiuv duqv gorngv naaic zien nyei. Mbuo nyei doic saic-yaev Yesu naaic, naaic ninh mbuo mv zien. Mv baac Ging-Sou nyei waac gengh maaih nyei, gengh zien nyei. Maaih dauh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yesu gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn daaih daic nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Yie gengh oix zuqc kaux naaic. Se gorngv yie mv kaux naaic, yie daic yie ndortv deic nyuoqc. Naaiv Tin-Hungh ganh tiuv mbuo nyei hnyouv haih sienx daaih nyei. A'hnoi haiz wuov fu'dorngh ca'baeqv gorngv taux wuov ong yiem Alaska gorngv oix mingh buov leiz-baaix dorngh weic zuqc gux sienx Tin-Hungh. Liuz aeqv, qiex jiez gorx, mv baac njiec naaiv Portland daaih ganh haih suonc hnyouv daaih zipv Yesu ni. Dongh gorngv oix buov leiz-baaix dorngh wuov, yie haiz jiex haiz mi'aqv. Ih zanc naaiv ganh haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zien nyei, yie yaac caux jienv sienx aqv. Ni, naaiv Singx Lingh zoux nyei gong, mv zeiz mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Ninh benx haih tiuv mienh nyei hnyouv nyei Ziouv, weic zuqc ninh ziangh jienv. Ninh haih tiuv mienh nyei hnyouv. Hnyouv ngaengc nyei mienh ninh haih tiuv. Maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh haih tiuv. Yiem hmuangx nyei mienh ninh haih tiuv nyei, haih tiuv daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei. Ceng hlo nyei mienh, mangc mv faaux mueic Tin-Hungh nyei mienh hnangv Baulo nor, ninh haih tiuv nyei. Tin-Hungh tiuv Baulo, Tin-Hungh yaac tiuv jienv mbuo lungh ndiev mienh mingh. Ziex dorh mienh wuov sipv mienv, duqv nyaanh duqv zinh camv nyei weic sipv mienv nyei mienh, nqa'haav laengz guangc jienv daaih sienx Tin-Hungh, mv duqv haaix nyungc nyaanh, mv baac laengz sienx nyei weic zuqc hiuv duqv wuov naaiv zien. Aamen nyei fai? Tin-Hungh maaih qaqv haih tiuv duqv mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo se daaih hiuv duqv gorngv Yesu ziangh jienv nyei, ninh haih tiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Yesu hnangv nor tiuv duqv nyei hnyouv, Yesu yaac haih tiuv duqv mienh camv nyei hnyouv nyei. Yie yaac sienx gorngv meih mbuo hiuv duqv naaiv norm dorngx. Zinh ndaangc mv gaengh hiuv Tin-Hungh, meih mbuo ndongc haaix hnyouv ngaengc. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix mauv baamh gen nyei jauv gan baamh gen, mv buatc Tin-Hungh nyei jauv maaih jaax-zinh. Mv baac maaih norm hnoi Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei jauv gauh maaih jaax-zinh maaih eix leiz. Yie laengz fungx maengc bun Tin-Hungh. Naaiv aqv, Ziouv Yesu zoux nyei gong. Yesu panh-nangh nyei Ziouv zoux nyei gong. Ninh benx ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh yiem nyei, ninh benx Singx Lingh, ninh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv. Ninh ngaengv mienh nyei hnyouv gaengh. Hnyouv ngaengc nyei mienh zungv oix zuqc koi hnyouv daaih bun ninh zoux Ziouv gunv hnyouv. Mauv baamh gen nyei mienh zungv oix zuqc laengz guangc nqoi baamh gen, fungx nzengc maengc fu-sux ninh. Buatc lungh ndiev nyei nauc nyetc njien-youh nyei mienh, daix mienh nyei mienh zungv oix zuqc hiuv duqv gorngv Yesu dongh wuov haih njoux yie wuov dauh, haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Yesu. Hnangv naaic mbuo se daaih buatc ndau wuov Tin-Hungh nyei qaqv naaic lingh haic, maaih hatc maaz haic. Hnangv naaic Ziouv Yesu benx zoux jienv gong nyei, goiv jienv mienh nyei hnyouv nyei. Mbuo buatc taux 10 yiemc, yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor, yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Yesu panh nangh nyei qaqv ziangh jienv yiem Baulo nyei maengc, yaac ziangh jienv yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Naaiv gorngv taux haaix nyungc? Baulo gorngv zingh ginx taux ninh mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, yiem ninh goiv hnyouv sienx kaux Yesu daaih, ninh fungx maengc mingh zunh kuv fienx, laengz dorh kuv fienx mingh bun lungh ndiev mienh, maiv gunv yiem haaix, mingh Esie Saengv, mingh Yu^lopc zunh kuv fienx. Mingh nyei ziangh hoc mv zeiz hungh hec. Maaih mienh mv gaengh bieqc hnyouv Yesu, mv gaengh hiuv duqv Yesu wuov, buatc ninh daaih zunh nyei sic maiv sienx, aeqv, faanv lunc daaih zorqv ninh, dorh ninh mingh mborqv, ei jienv hungh jaa nyei leiz mborqv yaac maaih, bangc maanh mborqv yaac maaih, dorh la'bieiv zong ninh daic. Hnangv ninh gorngv ninh buangh daic nyei jauv, haih zuqc daic nyei jauv hoic jienv ninh nyei sin. Mv baac yiem naaic deix naanc zingh naaic mbuoqc horngh haic. Yiem naaic deix qangx naaic ninh buatc hnangv nor. Maiv gunv ninh zuqc mienh mborqv ninh, zunh gorx kuv fienx naaic, maaih janx-baeng daaih zorqv jienv ninh, fai maaih mienh daaih zorqv jienv ninh, dorh ninh mingh mborqv, zunc daix ninh fai dorh la'bieiv zong ninh kaav deix daic. Ga'hlen nyei mienh mangc naaic gauh mangc mv faaux mueic ninh aqv. Gauh gorngv, meih aeqv, zunh gorx Yesu mangc gaax naaic, mienh zorqv meih mingh zoi gau kaav deix daic, zungv laaic duqv daic mi'aqv, bungx cuotv wuov zingh laatc aqv, zungv guangc mi'aqv. Meih aengx nangh daaih, meih corc se maiv laengz guangc zunh kuv fienx nyei jauv, meih aengx gorngv jienv mingh. Maaih lamh longc zoux nyungc? Gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nor, Tin-Hungh zungv mv bun haaix dauh dorh la'bieiv zong zuqc meih aqv. Tin-Hungh mv maaih lorqc. Meih cingx daaih zuqc deix naanc zingh, cingx daaih zuqc mienh hoic, cingx daaih aav lamh daic ziex nzunc naaic. Tin-Hungh mv maaih lorqc, mv haih njoux meih lorqc, mv dungx zunh aqv. Horpc zuqc maaih mienh hnangv nor. Aeqv, zanc naaic mv maaih haaix dauh oix sienx Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz oc. Mv zeiz. Se gorngv mbuo doqc Gong-Zoh Sou daaih yietc ziangx hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor, yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv nyei. Ni, corc aengx bun maaih mienh buatc Yesu zuqc daic nyei jauv zic zinh bun ninh mbuo. Liuz corc aengx maaih mienh buatc Baulo laaix zunh Yesu zuqc daic nyei jauv, panh nangh nyei jauv, zieqv duqv gorngv Yesu ziangh jienv nyei. Hnangv nor haih zieqv duqv. Naaic mv zeiz Baulo zoux nyei gong, naaic benx Tin-Hungh, Yesu Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih samx duqv cuotv gorngv, o, se gorngv Yesu mv gengh daic mingh aengx nangh daaih nor, mv maaih dauh siev ninh ganh nyei maengc ndongc naaic. Mv gunv mienh mborqv ninh la'haaix kouv, mv baac ninh corc gorngv jienv nyei. Maiv gunv mienh dorh ninh mingh wuonx loh, ninh corc zunh jienv mingh naaic bun cing gorngv ninh zunh nyei jauv naaic zien nyei, ninh se gaamv daic weic ninh zunh nyei jauv. Naaiv cingx daaih goiv hnyouv sienx. Baulo zuqc mienh mborqv jienv mingh, zuqc zorqv wuonx loh, zuqc ging borqc jienv mingh, mv baac corc maaih mienh goiv hnyouv sienx jienv, sienx jienv, sienx jienv mingh. Naaic aqv, kuv fienx nyei lingc yiem Yesu panh nangh nyei qaqv naaiv, weic zuqc ninh panh nangh daaih se daaih hnangv nor. Naaiv se gorngv taux loz-hnoi Baulo nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc yaac naaiv nyungc sic yaac maaih yiem mbuo mbu'ndongx qangx nyei. Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Mao Zedong nduov wuov ปฏิวัติ liuz Janx-Kaeqv deic-bung, zorqv nduov wuov zunh doz nyei mienh zunc cuotv nzengc, zorqv fin-saeng la'haaix mingh wuonx loh, zorqv ziex dauh mingh yiem wuov loh gu'nyuoz bungx qiex mbui nyei, bieqc ninh mbuo nyei m'normh, gorngv Tin-Hungh maiv maaih, Tin-Hungh mv maaih, Tin-Hungh mv maaih. Hnoi-hnoi hnangv nor muangx deix nduov wuov speaker gorngv bieqc ninh mbuo nyei m'normh. Mv baac yiem ndau-ndiev nyei jiu-baang hiaangx jienv, hiaangx jienv, hiaangx jienv mingh. Yietc zei zuqc ging borqc, yietc zei jiu-baang hiaangx jienv mingh. Nqa'haav communist nyei jauv mau njiec nyei ziangh hoc, hiuv duqv gorngv Janx-Kaeqv deic-bung maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh, 50 lengh million sienx kaux Tin-Hungh, dongh wuov yiem jienv ging borqc nyei qangx. Hnangv nor, yiem Rumania yaac zeiz, yiem Russia yaac zeiz, daaih communist faanv nyei ziangh hoc, communist naaic ninh mbuo se gorngv haaix dauh gan communist nyei leiz mv dungx maaih buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv haaix dauh gan communist nyei leiz aengx maaih buoqc zaangc nyei jauv nor, dauh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv buov in mienh nor, mv haih mingh ปฏิวัติ zoux revolution mingh caangv butv zoih mienh nyei ga'naaiv, bun butv zoih mienh gunv jienv mbuo, mbuo mv zoux nyungc mv maaih ba'zeic aqv. Hnangv buov in mienh nor, weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih mv mingh ปฏิวัติ, mv mingh mborqv jaax. Lenin, Stalin mbuo zorqv wuov dauh sienx kaux Tin-Hungh zorqv wuonx loh nzengc, daix guangc nzengc. Mv baac hiuv nyei fai, Soviet Union mbaang nyei ziangh hoc, yiem ndau-ndiev deix sienx Yesu nyei mienh hinc cuotv daaih naaic, jiu-baang hiaangx gormx fungc aqv. Dongh wuov zuqc ging borqc nyei ziangh hoc ninh mbuo goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Yietc zei zuqc ging borqc yaac se goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh zoux gong, ninh ziangh jienv nyei qaqv zoux gong yiem mbuo mbu'ndongx qangx. Maiv gunv zuqc ging borqc, zuqc daix daic, zuqc mienh hoic naaiv haaix, mbuo mv tuix bouc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor, ninh nyei qaqv hinc jienv mingh, jiu-baang hiaangx jienv mingh. Mienh goiv hnyouv camv jienv faaux. Wietc Naam deic-bung sienx Yesu nyei mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, zuqc mienh ndiux. Ndiux mv zeiz hnangv nor ndiux, dorh hlauv yuang hnangv diuh gaan nor, ndoh jienv mbuo nyei fin-saeng hnangv nor, ndiux jienv zaux mv taux ndau. Caux faanh jiex wuom nyei leiz aeqv, hnangv nor ndiux. Mv baac maaih mienh laengz jiex wuom nyei leiz nyei, jiex liuz leiz mingh bun ninh mbuo ndiux. Jiex wuom nyei leiz liuz mingh bun ninh mbuo ndiux, ninh mbuo janx-baeng cuotv jienv mangc meih jiex wuom nyei leiz, jiex leiz liuz, zoux jienv dongc ndau ga'hlen, cuotv daaih ndiux jienv, laengz bun ndiux nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ziangh jienv nyei qaqv oc, yiem mbuo mbu'ndongx zoux gong, bun mbuo hiuv dingc gorngv Yesu zien maaih. Hnangv naaic, ih zanc yaac fih hnangv nyei, yie sienx mienh muoz fih hnangv nyei yiem naaiv, mbuo dauh dauh hiuv dingc Tin-Hungh ziangh jienv yiem mbuo. Maiv gunv maaih haaix nyungc ging-borqc, maaih haaix nyungc siouc kouv, maaih haaix nyungc naanc zingh la'haaix, maiv maaih haaix nyungc haih bun yie hitv dangx Tin-Hungh nyei hnamv. Yie corc sienx gorngv Ziouv Yesu gengh maaih. Yie laengz daic weic Yesu duqv. Yie laengz fungx nyei maengc bun Tin-Hungh. Naaiv se dongh naaiv aqv. Hnangv Baulo gorngv nor, jiex daaih mbuo duqv caux Yesu paan-nangh nqa'haav. Yiem naaiv ninh gorngv, yie mbuo maaih hnyouv sienx hnangv fiev jienv Ging-Sou wuov dauh gorngv nor. Ninh gorngv weic zuqc ninh sienx. Yie cingx daaih gorngv, yie mbuo yaac sienx ziouc gorngv. Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Yie mbuo sienx ziouc gorngv. Mbuo yietc zungv sienx Yesu paan-nangh, mbuo ziouc gorngv cuotv mbuo sienx nyei jauv. Mbuo yietc zungv sienx Yesu paan-nangh, mbuo ziouc daaih gapv zunv yiem naaiv gorngv cuotv Yesu paan-nangh nyei jauv. Mbuo yietc zungv daaih baaix ceng Tin-Hungh, paan-nangh nyei Tin-Hungh. Norm-norm leiz-baaix mbuo daaih gapv zunv houc Yesu paan-nangh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo a'hneiv nyei gorngv mbuox mienh camv gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Maiv nyaiv haaix dauh. Zeiz haac? Yie a'hneiv gan naaiv diuh jauv weic zuqc yie hiuv dingc yie cingx daaih gorngv. Yie hiuv dingc yie cingx daaih sienx. Yie hiuv dingc yie cingx daaih gorngv. Yie gorngv jienv mingh, maiv maaih haaix dauh haih dangv yie, mv bun yie gorngv, weic zuqc yie sienx, yie ziouc gorngv. Naaiv ninh gengh hinc cuotv daaih yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc aqv. Mbuo za'gengh gorngv aqv, mbuo za'gengh zoux zorng-zengx weic Yesu paan-nangh nyei jauv. Mbuo za'gengh gorngv mbuox mienh camv weic Yesu paan-nangh nyei jauv. Mbuo za'gengh mbuox jienv mbuo nyei doic, mbuo nyei gorx-youz, dongh mv gaengh hiuv wuov deix gorngv Yesu daic mingh aengx paan-nangh daaih, ih zanc zoux mbuo nyei Ziouv, zoux yie nyei Ziouv. Yie oix bun meih caux jienv duqv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Meih haih duqv Yesu ziux goux beu meih. Liuz mbuo maaih lamh hnamv gorngv Yesu paan-nangh naaic, ninh maaih norm hnoi ninh daaih nqaang nzuonx daaih dorh mbuo mingh yiem caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Yie hnangv nor sienx, yie yaac gorngv mbuox meih mbuo, yie sienx, yie se daaih gorngv. Aamen nyei fai? Yie sienx, yie ziouc gorngv. Yie sienx, yie ziouc hnangv nor yangh. Yie sienx, yie ziouc mbuox mienh camv taux yie sienx nyei jauv, yie mv dingh. Yie maaih lamh hnamv nyei dorngx naaic yie sienx. Yesu aengx nangh daaih, Yesu oix bun yie duqv caux ninh paan-nangh, yie duqv caux ninh yiem tin-dorngh maaih norm hnoi. Maiv maaih haaix dauh haih dangv yie, mv bun yie gorngv joux waac, weic zuqc yie sienx, yie ziouc gorngv. Tov